Malawi Today. Onse amene mugwira ntchito usiku ndi usana kutumikira Amalawi nthawi ino ya chisankho. Mu dziko lathu lino mphamvu zimachokera kwa anthu. Choncho ndikofunika kuti voti iliyonse iwerengedwe komanso zotsatira chisankho chimenechi chikhale chovomerezeka kwa Amalawi onse. Chisankho chiziwinidwa chifukwa anthu akukhulupirirani, osati chifukwa cha ndalama kapena chinyengo. Anthu amene amafuna kugula mphamvu ndi ndalama amakhala amene akuvulaza demokrasi yathu. Kugula voti ndi ndalama kapena kutenga mipando mwachinyengo kumapangitsa kuti voti ya Malawi ikhale yopanda ntchito, ndipo atsogoleri otere amatsogolera mopondereza anthu awo. Lero ndino khumudwa ngati Amalawi onse omwe amakhulupirira kuti demokrasi yathu ili pa chiopsezo. Amalawi anavota ndi chiyembekezo kuti voti yawo iwerengedwa. Kulira kwawo kumveka, koma chiyembekezo chawo chatsika kamba za zomwe zikuchitika pa chisankho ichi. Chipani cha UDF chapeza zosokonekera zambiri zomwe zakhala zikuchitika matali center ambiri madera monga Blantyre, Machinga, Mangochi, Balaka ndi Zomba. Zosokonekerazi ndi monga number 1, kusiyana kwa mavoti omwe atuluka ndi omwe amayenera kutuluka. 2, mashiti zotsatira za mavoti omwe asinthidwa komanso osasayinidwa ndi akuluakulu oyang'anira chisankho mu malo owerenga chisankho. Number 3, komanso manambala amavoti omwe akutuluka mosagwirizana ndi namba ya anthu omwe analembetsa. Zolakwikazi zachitika malo ambiri owerenga voti, ndipo zinthu ngati zimenezi zimachotsa chikhulupiriro cha anthu pa chisankho. Ife achipani cha UDF talembera bungwe la Malawi Electoral Commission pa zolakwikazi, ndipo tapereka maumboni osiyanasiyana pa nkhani iyi. Pofuna kulemekeza ndondomeko za chisankho, sititha kupereka maumboni amenewa kwa inu ngati media, koma tapatsa a Malawi Electoral Commission ndi kuwapempha kuti achite izi. Number 1, atulutse macopies azotsatira za voti ya president zosayinidwa ndi adindo onse oyenera za maboma a Machinga, Balaka, Mangochi, Zomba ndi Blantyre. 2, awerengenso mavoti a president ndi aphungu maboma tachulawa pamodzi ndi azipani komanso mabungwe omwe akuyang'anira kuti chisankhochi chikhale chovomerezeka. Tapereka satani wa zolakwika zimenezi
kubungwe la Malawi Electoral Commission tasunga maumboni onse ndipo tauza maloya athu kuti akonzeke kutengera nkhanizi ku mabwalo a milandu ngati patafunike kutero. Tagawananso zolakwikazi ndi mabungwe oonera zisankho a mdziko muno komanso maiko akunja. Tikupempha bungwe la Malawi Electoral Commission kuti liunike zolakwikazi mwachangu ndi mosayang'ana nkhope komanso motsata malamulo. Tikupemphanso polisi ndi Malawi Defence Force kuti agwire ntchito. Ndikupemphanso otsatira chipani cha UDF ndi Amalawi onse kuti apitirize kusunga bata ndi mtendere, ndipo ngati ali ndi zolakwika zilizonse zomwe aona agwiritse ntchito njira zoyenera kuti zikonzedwe. Ino ndi nthawi yolimbikitsa demokrasi yathu mwamtendere ndipo mopanda mantha kapena kukondera. Sitilola kuti maloto a mamiliyoni a Malawi afe chifukwa zofuna za kagulu ka anthu ochepa chabe. Ife ngati UDF tili ndi chikhulupiriro mu voti yomwe Amalawi aponya, ndipo ndikudziwa kuti mu nthawi yoyikika Mulungu aonetsera Malawi choonadi momwe voti yawo yayendera. Zikomo nonse, Mulungu akudalitseni. Members of the press, ladies and gentlemen, good morning. First and foremost, I wish to thank you, the people of Malawi, who waited patiently in long queues under the scorching sun to cast your vote. You voted not just for today, you voted for the future of our beloved nation. Thank you for your courage you showed and the faith you placed in our democracy. To every one of our supporters who queued with patience and voted with dignity for the UDF and our candidates, we are deeply grateful. Your faith in our democracy honors this nation. I also extend sincere thanks to the Malawi Electoral Commission, its chairperson, Justice Annabel Ndalimanja, and all commissioners, officers, for their service under considerable pressure. In our republic, power flows from the people. It is therefore of the utmost importance that every vote is counted and that the outcome of the election is credible. Elections must be won through persuasion and service, not money, not manipulation. When anyone seeks to purchase power, they betray the duty to you, the people, and they wound our democracy. In such a system, citizens lose the power to hold leaders accountable, and those leaders govern with impunity. My heart is heavy today, but my resolve is firm, not just for myself, but for every Malawian whose hopes and trust in our democracy feel trampled. We went to the polls in good faith, believing every vote will be counted and every voice heard. That faith has been shaken. We have lodged a formal complaint with the Malawi Electoral Commission
and now await their response. We will not, therefore, at this stage, detail the evidence submitted because we respect due process. However, serious irregularities have been observed at multiple tally centers, particularly in Machinga, Mangochi, Balaka, and Zomba, and also in parts of Blantyre. These irregularities include discrepancies between announced figures and polling stream records, results sheets altered or lacking the required signatures of presiding officers, and vote totals that do not accord with the number of registered voters. Such issues strike at the very heart of electoral integrity. Accordingly, the United Democratic Front has formally requested the Malawi Electoral Commission to do the following. 1. Immediately publish certified copies of all presidential and parliamentary results sheets per polling stream and per polling center in the districts of Machinga, Mangochi, Balaka, and Zomba. 2. Conduct a full, transparent recount of presidential and parliamentary ballots in these districts under the observation of party representatives and accredited observers to restore public confidence. We have lodged our complaints, presented evidence, and instructed our legal team to pursue urgent and lawful remedies where necessary. We are also sharing our findings with domestic and international observer missions because transparency is the cornerstone of democracy. We call upon the Malawi Electoral Commission to act urgently and impartially in line with its constitutional mandate. We call upon the Malawi Police Service and the Malawi Defense Force to safeguard both citizens and the democratic process without fear or favor. We call upon every Malawian to remain calm, to reject provocation, document irregularities, and to pursue them through proper channels. This is a time to strengthen our democracy, peacefully, firmly, and without fear or favor. We will not allow the dreams of millions to be sacrificed for the ambitions of a few. We trust in the process we have begun, and we trust that God is in control, and in His time, all will be revealed. Thank you, and may God bless Malawi. Thank you. Zimenezo ndi zimene tinabwera nazo, ndiye ngati pali mafunso, you are free to give your questions. Okay, ladies first. You will introduce yourself and the media house you are representing. Thank you. My name is Selina Kainja from Nation Communications Limited. I have one question. You've mentioned of irregularities, especially focusing on issues of tallying the numbers of registered people, the votes cast, the void votes, and the total numbers that are not tallying, but also unsigned documents. I wanted to find out, as a party, did you have monitors, and what are your monitors saying? Did they sign those documents on behalf of the party? So we'll take 3 questions first, then he responds. Later we'll take another set of 3. So yes, from here we'll go there. All right. Okay, Joseph Mazizi, Capital FM. Joseph Mazizi, Capital FM. I have 2 questions. The first one is I wanted to learn as to who is the
the elected are deployed to steal votes, from what I'm hearing in your statements. Who is doing that? The second question is, after everything is settled, looking at how many votes you have been stolen from you, is UDF optimistic of a win? Maybe a final question would be, tinamva dzulo madzulo kuti mmafuna muchititse msonkhano wolemba nkhani mogwirizana ndi achipani cha Malawi Congress. Tena kuti mwayamba kukambirana zina zake. Ziko. Thank you. And yes. Zikomo kwambiri, ine ndi Patrick Kajere kuchokera ku Muntu FM. Pa zimene mwafotokoza kuti chipani chanu chapeza zina zolakwika zimene mwazipeza ngati chipani. Sindidziwa zoti simunakhutitsidwe ndi mmene bungwe la MEC linatumizira anthu madera osiyanasiyana kugwira ntchito imeneyi. Funso lina, ngati chipani muonetsetse zotani kuti mwabweretsa bata ndi mtendere, chifukwa aonapo maiko anzathu wakhala kuchitika nkhondo chifukwa kuti panali kusambetsesana pa zinthu zokhuzana ndale. Ndiye ngati chipani muchite zotani. Funso lomaliza, inuyo zitakhala zoti zotsatira zatuluka ndi bungwe la MEC ende ayankha mosiyana ndi zimene mwina mukufuna, muzagwira bwanji ntchito ndi boma limene lingasankhidwe mu nthawi imeneyo? Panova ayankhe mafunso amene tatengapo kaye atatu aja, then kenako titengaso seti ina ya 3 questions. Zikomo kwambiri. Yeah. Yeah, I think ndiyambe funso amene anafunsa Selina ku Nation Publication Limited. Ngati chipani tinali ndi ma monitors madera onse amene ndafotokoza. Pa malamulo ma monitors athu amayenera kuti alandire ma result sheets pa stream iliyonse kugwirisira paper ya Malawi Electoral Commission. Osati ungolemba pakope ya makhala ndondomeko ya Malawi Electoral Commission. Timafufuza kuti inafeso tikhale ndi makope ama result sheets pa stream, chifukwa timangomva ma radio pa TV akuulutsa ndi madabo kuti zimene zikuchokera kuti ife tinalibe ngati zipani. Ndiye tinapita kukafufuza ku constituency district constituency tally center kuti ife ngati chipani sitikulandira nawo zotsatira za ma stream kapena zisankho, koma tingoona pa radio TV zikuulitsidwa bwanji atigayireko chifukwa ma monitors athu sanapatsidwe. Zachitika madera ngapo, koma ndipatseni machitsanzo. Sindichula kukuti titafunsa kumeneko ananena kuti tikupatseni muzasaine constituency result zotsatira za constituency. Chipepala chitatuluka tinaona kuti kuwerenga mavoti onse akuchuluka kuposa mavoti anthu amene anaponya voti kapena amene analembetsa by over 20,000 approximately. Ndiye titapanga query, ndiye ananena presiding officer ananena kuti oyai what we will do tingochotsa mavoti atupele muluzi 10,000 kuti zibalance. Ndiye analemba pa sheet ina kungochotsa 10,000 kuika sheet ina kusaina kuti achotsa 10,000 atupele muluzi kuti zibalance kuika pa sheet ina. Zonsezi tinazo muumboni. Pakali pano presiding officer ameneyo nkhani imene itapeleka ku Electoral Commission
inapita ku police mpaka na police inapanga investigate kuona kuti pali ma electoral irregularities pamene nkhani yapita manja ma police presiding officer or CRO detail constituency returning officer ameneyo was arrested alamangidwa for election issues related matters sindikamba zambiri poti nkhani izi zili manja ma police tapanga observe kuti izi zachitika madera ngapo ndithu maumboni ena tapereka zotsatira zache tidikira kuchokera ku electoral commission koma zinthu zimene zinati tutumutsa kwambiri ndikuona kuti pa fomu yoyambirirayo ma figures anasinthidwa ndithu manually ifake simapanga balance manual change imeneyo ndimene napangisa kuti mafiga achuluke kwambiri kuposa anthu amene anavota pa center imeneyo zinatikumbutsa zimene zinachitika 2019 nthawi imene timagwirisira mavuto ya TPEX yosintha ma results ndefake tinakhala ngati kuti zinatipanga alamu tafufuza madera ambiri zachitikanso zomwezo mafiga sakubalansa ayayi zikuvuta mfake tapereka zimenezi ku electoral commission kuti azifufuze bwinobwino ndetimva zotsatira zache ma results sheets amene mukutchula kuti pa stream chifukwa sinalandire mamonita athu sanalandire komanso tafufuzanso ndi zipani zina nawosa kuti sanalandire fake tikufunsa kuti electoral commission atipatse zimenezo zifika CUDF yokha imene inali pa stream panaliso zipani zina ndeti mapempha atigayire nafe tione makopi pa stream ame results sheets amenewo kuti tikhulupirire kuti mwina kapena mamonita athu panalibe pa center apo ndefake tikudikira ku electoral commission kuti atipatse zimenezo zotsatira pa stream. I think it was put up to Joseph, Capital FM. Kodi, who do we place the blame to? I think that was your question. Yes. That's your question, right? Yeah. Sikuti tukuloza chala kuti yo apangandawa sinchito yathu yayi. Ife tangoona zinthu zosayenda bwino ngati stakeholder wachisankho nditangopereka maumboni amenewa ku electoral commission kuti iwo wafufuze kuti chimene chinachitika ndi chani koma silinganene kuti amapanga ndawa kapena fuwa zimene sitikuziwa tingopereka mene tazionera ife ngati chipani komanso mafunso kuti the other part of it kuti mavoti wakabatsana iya zikuoneka pa mafomu koma siku aine iya kuti ndine kuti amapatsa ndani chifukwa final tallying apanga ndi electoral commission koma timaona ndithu kuti mafiga sakubalansa koma kuti tinene kuti amapatsa ndani ndipo ovuta koma tungoona kuti mafiga sakubalansa ndezi kuvuta kuti nanga abalansa bwanji kubalansa kwake achotsa pati achotsa kwa ndani achotsa kwa Tupere Muluzi achotsa kwa Kabambi achotsa kwa kumetalika kuti zibalance ndeti kamba chonche ndalinga zimenezo zobalansa mavoti ndekuti chikhulupiriro chonse muchisankho chaonongeka simungabalance njira yake ndikubwerera apereke ma results sheet mina tiwerengeso bwino tizitsate kuti tidziwe kuti panalakwika pati ngati zikuvuta pamenepo njira ina ndikutsegula kuwerengaso kachiwiri kuti zibalance bwino fika pamenepo ndi pamene tidziwe chilungamo komanso manena kuti kodi ife tili ndi chikhulupiriro kuti pa zimenezi ndekuti tiwina chisankho sitikutero ayi tikunena kuti monga mukudziwa potsata ndondomeko ya democracy chipani cha UDF ndi chipani chimene chinabweretsa democracy mdziko muno pamakhala opambana pamakhala ogonja pa chisankho pakali pano sitinafike pa nthawi imene Malawi Electoral Commission aulutsa zotsatira za chisankho chimenechi
koma potsata democracy poonetsetsa kuti amalawi akhale ndi chikhulupiriro kuti voti yawo imagwira ntchito, ife a UDF mpaka tikutsata kuti anthu akumudzi akhale ndi chikhulupiriro kuti sinangowataya voti yawo tiyitsata, kumapeto kwake tikhale ndi zotsatira zovomerezeka kwa Malawi onse. Chikhala chinthu choopsa kwambiri, ndipereke chitsanzo, kuti Amalawi asakhalenso ndi mphamvu kutsogoloko yovota atsogoleri amene akuafuna kapena kuchotsa atsogoleri amene akuafuna chifukwa mphamvu zachotsedwano kudzera chinyengo. So what we want is just to find out what happened, kuti tonse tikhutitsidwe process imene kuti inaenda motani, chifukwa tikhulupirire kuti mchaka cha 2014 ine ndinayima nawo chisankho cha 2014 ndikukumbukira ma results akuwerengedwa ndi nthawi manager the chief elections officer, the what do you call the head of the electoral commission, the chairperson of the electoral commission, powerenga ma results misozi inatuluka kulira kuti zimene ndikuulutsasi silinganene kuti ndizoona kapena ndizabodza, koma tingotsata malamulo chifukwa nthawi yatha tiyenera kuulutsa basi. Zimene zisachitike kumdziko muno. Pano ndi nthawi kuti tidziwe chilungamo kuti chinachitika chenicheni ndi chani. Amene apambane ife tivomereza. Nimene democracy imayenera kuyendera. Koma sikuti tikunena kuti chifukwa tikuvaso siri kuti tikufuna kuyimitsa chisankho, koma tikunena kuti ngati malamulo amene anapangidwa mdziko muno amatilola kuti ngati zinthu ngati zimenezi tizitha kuunika kuti Amalawi akhale ndi chikhulupiriro ndi democracy yawo mdziko muno. Ndiye mwatchula kuti munamva kuti pali joint press conference munatchula ndi I think you mentioned Malawi Congress Party. Vuto mene tili nalo atolankhani, members of the media, tizikhalaso tikudziwa kuti pali zambiri zimene zikuuluka pa social media. Zambiri kuphatikizapo amanena kuti ndapanga alliance pa chisankho chimenechi sindiyima ngati candidate chifukwa ndili pa mgwirizano ndi chipani china, ena makhulupiriro mpaka napana makhulupiriro zimenezi, yeti ndayima pa chisankho chimenechi ngati president wa chipani cha UDF. Chonde tisamangokhulupirira china chilichonse. Ife tabwera pano ngati chipani cha UDF, monga munamva electoral commission kuti tapereka madandaulo athu ku Malawi Electoral Commission. Nitabwera pamaso pa Malawi ndatolankhani kuti tifotokoze zimenezi mmene ifeyo taonera mmene chisankho chayendera mbali yathu, komanso kualimbikitsa masupporters athu kuti ife ndithu sikuti sali wokha iyayi, tikudziwa kuti pali ena anaponya vote akudandaula, ena ni makandidate akudandaula kuti iwo amene akuonera zinthu sinayende moyenerera. Ngati as leaders, as responsible leaders, timayenera kubwera poyera kutsata ndondomeko, kupereka madandaulo ku electoral commission, kutsata malamulo athu kuti tidziwe kuti chinachitika ndi chani. Nepanalinso funso lotsiriza, komanso I will also ask you to come in, just to add. Are we unhappy with how the Electoral Commission, I think you said, is deployed the officers? Silinganene kuti silinganke pakali pano fo tikudikira kuti timve kuti chenicheni chinachitika ndi chani, chifukwa ndi madandaulo athu ndi tikudikira Electoral Commission ndikukhulupirira kuti ayankha lero chifukwa tinapereka amatipatsa 48 hours kuti ayankhe ndi timva ndithu zotsatira zache. Koma peto kwache ngati sitikukhutitsidwa
amatilola kuti tikapeze chilolezo ku court kuti madandaulo athu akhoza kumveka ngati court ikhoza kugamula ndi maumboni amene tipere koma kudikira electoral commission kuti atiyankhe pa nkhani imene. But maybe ngwapempha Dr. Kalolo kuti maybe may wish to come in. Just come here because of the mic. Ndingopereka mawu amodzi onena kuti ifeyo tabwera pano ngati UDF, tayima pachisankho ngati UDF, sitinapange alliance ina iliyonse, ndipo zimene tikulankhula pano tikutenga udindo wonse ngati UDF. Ndi chifukwa chake sitikuloza chala chipani china chilichonse, tikungonena zimene ife ngati chipani cha UDF tapeza pa ground, kapena kuti malo amene tinapita mmene anthu amavota, mmene munali ma candidates athu, ndi zimene takazipeza and ndi zimene tikupereka, ndi zimene sotapereka ku MEC. Chidwi chathu chachikulu ngati UDF ndi tsogolo la democracy mdziko muno. Tifotokoze bwino pamenepo kunena kuti tikapanda kusamala ngati dziko tilanda ufulu wa Malawi wosankha mtsogoleri amene iwowo amfuna. M'malo mwake amene ali ndi ndalama ndi kuchenjera kogula zinthu ndi amene adzitilamulira mdziko muno. Ndikukhulupirira kuti generation yathu ikukana zimenezozo. Tikuyenera kuti tidziwe kunena kuti democracy iyi idavutika kuti tikhale nayo, andi chipani chimene chidavutika kwambiri kuti democracy imene itheke ndi fa UDF. Munjira ina tili ndi chidwi choteteza democracy mdziko muno. N'chifukwa chake tatsatira njira za democracy motsatira malamulo onse amene adakhazikitsidwa mdziko muno okhudza zisankho. AMEC tawauza madandaulo athu momwe kufunikira ndi ngati lamulo, mabungwe okhudzidwa ndi zisankho tawafikira monga momwe zinthu zimayenera kuyendetsedwera. Ndi chifukwa chake tsopano tili ndi press briefing imeneyi kuti anthu adziwe chenicheni, chifukwa chakuti manong'onong'o akuchuluka ngati zimene zimauluka dzulo ndizoona kuti anthu amanena kuti tikupanga press conference ndi zipani zina. Iya, ife tabwera ngati UDF. Chipani china chilichonse chikafuna panga press conference apanga iwonso in their own capacity. Ifeyo tili pano ngati UDF. Ndiye mwina tiperekenso mwayi wa seti ina yomaliza kuti ngati pali mafunso ena afunsidwe kuti ayankhidwiretu. Zikomo kwambiri. Linayankhidwa ndipo tinanena kuti ife ndi olemekeza malamulo a democracy. Pa democracy wina amatsogola, wina amatsatira. Amene atatsogole ife timpatsa support chifukwa ni mtsogoleri wa dziko. Yeah, about the press briefing yesterday, mambo it wasn't Zapa social media. Tunaandika formal invitation ili kuti Malawi Congress Party, UDF and UTM abangisa press briefing. So later in Abangika Council, then I just wanted to clarify that. Okay, we don't know. Chimene tikudziwa ndi chakuti ife ngati UDF dzulo tikanakhala ndi press conference yathu, koma venue imene timafuna tigwiritse ntchito ya Crossroads inapezeka kuti ayipanga fumigate, ndiye tinapanga cancel ndi kuyipanga shift to today. And press conference ya dzulo ndi imene tili nayo leroyi. Ndikukhulupirira kuti mukuona kuti kutsogolo kuno zipani zikutchulidwazo palibepo, kusonyeza kuti nkhani imeneyo siyoona. Another set of questions. Ndikukumbuka panabwera, yes, titenga mafunso ena atatu. Zina ndi nyumba imene mukuyimira. Zina langa ndine Silas Pili kuchokera ku Story Club FM. UDF ndi chipani chimodzi
cha zipani zikuluzikulu mdziko muno. Ndi chipaniso choyambirira chimene chidayambitsa democracy komanso matipati. Ndikukhulupirira kuti ngati chipani choyamba komanso chimodzi mwa zikuluzikulu mdziko muno chimadziwa ndithu ndondomeko ina iliyonse imene MEC inakhazikitsa. Choyambirira ndikukhale mamonitala ma centers. Funso langa lifuna likhale base pamenepo kunena kuti ngati chipani chachikulu mamonita anu amadziwa zokayenera kuchita kuma center kumene kuponyera mavoti. Ngati amadziwa anakupatsani chani? Mafumu amene miyongo kunena kuti asiyanawo mukufanizira ndi amene anabweretsa mamonita anu kapena ayi ngati munalibe mamonita m'masector ena zimene zikutanthauza chani? Zikomo kwambiri. Funso lachiwiri. Yes. Dzina ndi nyumba imene mukuyimira. Dzina langa ndine Robert Shema kuchokera ku Radio Maria. Mr. President, chipani chanu ndi chachikulu chimene chidayambitsa democracy. Pakutha kwa zisankho izi zotsatira zikaoneka kuti sizinaende ngati momwe mukuganizira kuti mwapambana. Tsogolo la inuyo ngati UDF ima president komanso kumaunayena mchipani likhale motani chifukwa tidaonapo nthawi zina mudapezeka kuti sizinaende mudadzalengeza kuti mwasiya za ndani. Kodi ulendowo momwe ziyendere tilengeze kuti mwagonja mupitirirapo kukhala mtsogoleri kapena tione kukanukana mu mchipani. Lomaliza. Luis Kama Jamanda Radio Station. Come again. Luis Kama Jamanda Kisomo Radio Station. Mafandi ziona kuti zipani zambiri zikulu zimakhali ma-parallel centers. Tari centers amuna makhala dabeza zitsala zawo. Mafandi azaudi banja UDF ndi ma-center ameneyi. Ndipo kumene ku center ameneyi kodi zotsala zanu zikuuza ndizoti yani muli bati chipani cha UDF. Komanso kodi mamonitors anu akuthandizani just to avoid my questions azangaja akuthandizani kapena alephera pantchito yanu. Ziko. Tiwapatse mpata a president kuti ayankhe mafunso atatu amenewa. Over to you. Yeah, zikomo kwambiri Dr. Kalolo komanso ndikuthokozeni nonse amene mafunsa mafunso. Ndapempha Dr. Alonga tinafuna kupanga add ndikamaliza. Ife tinali ndi ma-monitors ma-center komanso amadziwa zochita kuti akawerenga amenena kuti apatsidwe mpata kuti asaine ma result sheets awo. Koma ife tinadabwa ngati chipani cha UDF kuti ma result sheets kapena imene kuti ma results athu tikaimbira mafoni amatuza kuti sanapatsidwe ku parallel center yathu imene tinakhazikitsa. Ndiye tinali ndi parallel center koma sitimalandira zotsatira zache. Koma timadabwa kuti anzathu atolankhani media mumaulutsa zotsatira zachisankho. Ndiye timadabwa kuti mukuzipeza kuti. Ndiye timapita kafufuza kuti nafenso tipeze mafomu amenewo kuti tizidziwa kuti zotsatira zisankho zikuyenda motani. Timalephera kupeza zimenezo. Kumapeto kwache titapita nukafufuza kuti chimene chimachitika ndi chani. Mwambali ina ya maumboni amene tapereka amauzidwa pa center apo mamonita kuti tamaliza koma tikubalansa kaye ena amauza kuti mupite mubwere muzasaine mafomu. Ena ozindikira amakana ndi pamene tikudziwa kuti ma results ena amapezeka koma ambiri amauzidwa mokhulupirira kuti abweraso azasaina mafomu amene aja.
fake tikunena kuti titafusaso anzathu azipani zina nawonso akutiuza zamwezo pali pattern si UDF yokha yayi. Fake timanena kuti pempho lina la Electoral Commission mongopempha kuti angotigayira mafomu amene fika mafomu apa stream sikuti even ngati UDF palibe pamakhala zipani zina komasa naisi ma independent akuzipezeka ndithu sikuti tikudali ya UDF akuzipezeka mafomu acha pa stream osayinidwa kuti tione panali mina mamonita athu anali ofoka mwina koma singasowe fomu imeneja yayi. Imene tikudabo kuti mafomu amenewa sitikuapeza tapempha Electoral Commission kuti atithandize kuti tapeze mafomu amenewa ndiye tikudikira kuti atipatse yankho. Koma tinangodabo kuti palibe mafomu amenewa koma ku constituency tally center pakutuluka result constituency result imene kuchuluka umeneko madera mwambiri tikapitaso kaona constituency result sheet imeneyo tikuona kuti mafiga sakubalance iyayi. Ndifake tikudikira Electoral Commission kuti abwere azafotokoza. But Dr. Kololo, Muna, you may wish to add on that. Yeah. I think Robert Shama anafusa kodi chisankho ngati sichinaendere bwino akuti inendika chisankho chikapita ati ni matawa akuti ni matawa ndifotokoze motere ndakhala mdali 20 years zaka 2014 naima ngati president ndi zaka 35 sinapambane chisankho chimene chija kutanthauza kuti Malawi sanandipatse support nali mdziko momuno nakhala 5 years mdziko momuno. Chisankho cha 2019 ndinaima sinapatsidwe support ndinagwaso ngati MP kudera kwanga ndalibe sinali ku parliament ndinavomereza chifukwa munthu kuti utumikire pandali umayenera kukhala ndi mpando umene Amalawi akupatsa kuti watumikire koma ngati sakupatsa support uagwirira bwanji ntchito Amalawi. Chisankho cha 2020 ntaima ngati chobwereza chija cha 2020 ndakhala ndikufotokoza kuti chitangotha chisankho ndinakumana ndi zinthu zokhoma zambiri ngati munthu ndinalokhumudwa kuti chifukwa chani Amalawi anzanga mamwe achinyamata amalephera kupereka support ngati munthu ndinalokhumudwadi. Zinatenga Malawi ena ngati Dr. Kalolo kubwera kuzandilimbikitsa kuti iyayi chonde we believe in you, don't give up, timakukhulupirira, continue fighting for the people of Malawi, continue talking for the people of Malawi. Fake anandilimbitsa mtima ndi anzawo achinyamata ambiri kuti chonde muime musafoke chifukwa chisankho ndale is not mwazikakamiza yayi because ntchito imene timagwira ife ndikutumikira anthu and anthu akakupasa support umakhala kulimba mtima ngati tsogoleri. Mmene zachitika motere sindikuthawa iyayi koma mukaona kuti mwina ndapita pena pachi mwina kungoenda tsiku limodzi South Africa musaganizo kuti ndathawa iyayi nizololedwa ndine wa business. I travel around the world. I'm a businessman. Ndali ni mbali ina kwa nimapanga sozina zimateka kuti ndipita kwina kwache koma sikuti ndathawa koma chipani leadership ya chipani chimenechi yandipasa mandate 5 years ngati president wa chipani cha UDF. Ndi kuchikhulupirira kuti tipitiriza kwatumikira Malawi ine ndilipo atipera alipo regardless kuti chisankho ichi chenda motani. I will continue talking for the people of Malawi. Ndikudziwa kuti lero tikukamba pano alimi ambiri akudandaula kuti fertilizer apeza kuti ife tukamba za zisankho iwo akudandaula za chakudya kodi nanga alankhulira ndi ndani.
anthu ena achinyamata akudandaula za mawa. Yes, tikozopambana chisankho chimenechi, koma tikuyiwala kuti ena akozopambana chisankho chimenechi kuti kumudziwa kuti kuli mawa, kuti nanga mawa kuti zinthu zimene maloto awo sakwaniritsidwa Amalawi ndi atani. Sikuti tikangodusa chisankho chimenechi ndiye kuti zonse zatheka. Ndale tikudziwa kuti leadership, tikudziwa kuti mawa Amalawi omwe akhalasa kudandaula kuti zinthu sizili bwino. Chonde mutilankhulire. Atupera alipo. I'm not going anywhere. Ndilipo ndito. What I want to also say to you is, I think the last question, what is it? Oh, Paolo, okay. So you want to add? Yeah. So you want to add something? Yeah. All right. Kwa Right Honorable Atupele Muluzi ngati munthu komano kwa awiriwo kwa ineyo kulankhula mosabisa mawu mdziko munomu muli electoral rigging syndicate. Izi ndi zimene ineyo ndazipanga observe ndikuziona kuti zikuchitika. Ndikukamba izi chifukwa chakuti pali funso limene akukamba za nkhani ya mamonitors. Mamonitors UDF kukhala chipani chachikulu mdziko munomu ndi chimodzi mwa zipani zikuluzikulu mdziko muno, and mudziwe kuti chili ndi ma structures onse and chimadziwa kuti apa chikufunikira ndi chani nanga chimachitika motani. Chaka chinochi muzisankho zimene tapangazi pachitika zinthu zachilendo zina monga ngati mwaika monitor then kupeza kuti ma monitors aja sakupereka feedback. Kufufuza ma monitors aja ndionena kuti apangidwa tamper ma monitors yo ngati anthu. Now mukafufuza izizi sizingachitike mwa emergency, ndi zinthu zakuti ndiye kuti anthu amakhala pansi ndi kuzikonzekera. Now ngati new generation mdziko munomu amene tikuyang'ana tsogolo labwino la Malawi, tikuyenera zinthu zitikamaziyang'ana tisamayang'ane dzina la chipani, tidziyang'ana Malawi ngati dziko lokhalo limene ife tili nalo, limene kulibenso Malawi wina. Chimene tingachite lero chipatso chake tidzachiona mawa. Now ma monitors amayikidwa ndizoona, komano pakuoneka kuti ma monitors iwo ntchito imene anauzidwa kuti agwire imapeza kuti sidagwiridwe momwe imayenera kuti igwiridwire. Pali ma issues oti kulandidwa mafoni, pali ma issues omasaina malizatsi kuwasainitsa ma notebook osati pa ma official research forms, zinthu zosuti zingangochitika ndoti ndi nkhani yakuti anthu anakhala pansi ndi kuyikonzekera. So kwa ifeyo ngati chipani timuona kuti tikupanga zinthu ziwiri. Choyambirira kuteteza vote ya Malawi, chachiwiri kuteteza udindo wa democracy wa dziko lonse lino la Malawi. Pankhani ya pamene timakamba za linabwera funso lakuti kodi Atupele Muluzi tikamaliza zisankhozi simutisiya eti. Chilungamo ndichonena kuti ine ndi mmodzi wa anthu amene ndidakafikako kukafunsa kuti nchifukwa chani mwasiya ndale. Atandiuza version yafa ku Malawi timakonda kuweruza chinthu tisadachimvetsetse. Anandifunsa funso lakuti ineyo mu generation yanga ndikuona kuti the generation is not giving me the support. Ngati munthu ololastic ali mpena pake ukankokabe amaduka. Anaganiza zokuti mwina ndichisiye Amalawi ndi chimenene ndikufuna sakuchitani sakuchidziwa. And sikuti ndinali ndekha, anyamata ambiri mdziko muno tinali ndi nkhawa mukudziwa inu kunena kuti ngati Malawi achinyamata timadzayang'ana Malawi osati kukhudza kumuzipani. Tikamayang'ana Malawi tikuyang'ananso anyamata amene akupanga participate mu zinthu ngati ndale kaya business china chilichonse. Alipo achinyamata amene apanga business amene mwine first nawo close koma timangowaona amatipanga in place.
amatipanga inspire. Munthu uja ukaonati zina zake sizikuyenda umatha kumfikira nkukafunsa chikuchitika ndi chani. The same scenario. Now kubwera kwa panopa ndifuna mupange mark zinthu ziwirizi. Mukhoza kuona a new version of Atupele Muluzi as Malawians. Ndi kwa nthawi yoyamba kuona kuti ma elections achitika, he still have the energy to face the public and speak to the public. Am I lying? So pamenepo tidziwe kunoti we are dealing with a new version of Atupele Muluzi, a man who is ready to fight until the last bullet. So issue yakuti amatawa sanatawepo, koma kuti he had to change direction of life until achinyamata eno kondaso dziko titafikira nati no. Now munthu ngati inuyo muli ndi kudziwa kochuluka kwa ndale, mukasiya kuti Malawi adzaumbeso munthu wina ngati inuyo, zitenga zaka zingati? Nthawi sikutidikira, nthawi ikupita chitsogolo. So mwachidule ndichona kuti Atupele is here and Atupele sakupita kwina kulikonse. Ndichifake pano wabwera kudzauza amalawi amene anamupempha kuti mupitirize aja kuwauza kunena voti lanu titeteza, voti yanu tionetsetsa kuti yalemekezedwa, kuti ufulu wa democracy upitede chitsogolo. Zikomo kwambiri. Sindikudziwa ngati nkhani si zochepa chifukwa choti zipani zonse zili ndi standard ya ndrama zimene amapereka, koma chimene chikuchitika ndi chakuti chimodzi mwa chinthu chimene tikulimbana nacho mdziko muno ndi corruption. And tikakamba za corruption kumakhala kuti basic ilipo, koma wina mwina wapanga zinthu zina mosiyana. So sitikudziwa kuti ma offers ngati amachitika motani, koma what we know ndi choti ma monitors anali jeopardized. Koma sitikamba ku UDF koka, zimenezo zakhudza ma monitors ambirimbiri. Ndi ameke akamaliza kuona madandaulo athu amene taapatsa, ife tikukhulupirira kuti mafunso enawo ayankhe ameke. Zikomo kwambiri. Koma simukadangoulula amene akulimbana nanu, ndona ngati mumudziwa amene akulimbana nanu UDF. Sizikanatheka mwina kungoulula kuti akati ndi amene akutikonda mapazi kuti nkhani iyite, chifukwa tikamangozungulira mwina pama results sheet palibepo dzina la munthu. Ndiye ndipovuta kuti tikhoza kuloza munthu chifukwa chakuti ife chimene timatsatira ndi voti yathu. Ndiye timayang'ana kuti odi voti yathu yasokonekerera pati, chifukwa choyambirira choti mudziwe UDF ndi chipani chokhazikika. With or without elections we know our value. Timadziwa kunena kuti value yathu ndi chani, tikapanga work hard tiwonjezera motani, tikakhala kuti tapanga mwina molepherako pang'ono tikhoza kutsitsa value yathu motani. So kubwera kwathu nchifukwa choti we know our value. Komano kuti tikhoza nena kuti wapanga izi ndi wakuti, imene ni ntchito ya MEC akamaliza zofufuza zawo. Zikomo kwambiri. Koma sinungoyankha kuti mafunsa kuti kodi akulimbana ndi UDF ndi ndani? Sakulimbana ndi ife yayi, akulimbana ndi democracy ndi Malawi. Musaikepo za UDF yayi, chifukwa ngati inuyo anthu akumudzi, MP kandi kansala kandi president, ngati adziwe kuti inuyo mulibe mphamvu iwako zongoseweretsa chisankho kumangopambana, ndi chiopsezo chachikulu kwa Malawi. Chachikulu ndekuti mphamvu zonse za Malawi, democracy yathu ija yosankha yathera pompo. Tabweretsa system ina imene ifeyo ngati UDF amene tinamenyera democracy tikukana. Ndikukhulupirira kuti pamene patamaliza mafunso amene munali nawo, komanso chimene tinabwerera takutulirani. Tikatero ndiye kuti tikufika kumapeto kwa kukumana kwathu kapena kwa pressure imene tinandilayo lero. Ndipo tinayamba ndi pemphero, titsekaso ndi pemphero. Mafuna ndione ngati ku pressure kukuli wopempheranso. See, you are not allowed to pray. Okay. Yeah, pray. Oh. Dzanja limenelo pa pemphero? Pempherani. Mdzina la Atate
ndira Mwana ndira Mzimu Woyera. Atate, tikuthokozani chifukwa cha malawi wamtendere amene inu munatipatsa. Ife anthu a dziko lino tili ndi dziko limodzi lokha limene inu munatilengera kuti likhale lathu, ndipo dziko limeneli ndilo la Malawi. Tikuthokozani chifukwa cha mtendere kumene munatiyenereza kukhala nawo makamaka pamene timabadwa, ngakhale kuli mavuto osiyanasiyana. Atate, tikuti zikomo chifukwa cha atsogoleri amene munatipatsa mu dziko lino. Koposa tikuthokozani chifukwa cha atsogoleri amene tili nawo mchipinda chino, amene kwa iwo ngakhale inde anali pa mavuto kapena kuti pa chisankho cha dziko lino, pamene mukufotokoza kwawo aona zina zolakwika, koma apirirabe kudzakhala muno ndi kufotokozera mtundu wa Malawi, komanso ngakhale kutonthoza dziko limene lili losweka pakali pano. Chifukwa cha kusamvetsa ndi mmene zinthu zilili, tikuti zikomo Atate chifukwa cha chimenechi, kuti pamene Public Affairs Committee anapangitsa mapemphero mchipinda cha PICC, ananena kuti chimene tikufuna ife Malawi ndi mtendere. Tikupemphani kuti mtendere umenewu upitirire mu dziko lino la Malawi kudzera mwa mtsogoleri monga amene tinali naye pano. Komanso tikupemphani Atate kuti pautowa nkhani umene uli mu dziko la Malawi ukhale wobweretsa mtendere, pakuti dziko lapansi likufuna mtendere. Taonani dziko la Rwanda, dziko mayiko ena akulu kunali nkhondo chifukwa cha zolankhula za atolankhani. Tikupemphani Atate kuti atolankhani mwaunikire makamaka amene pakali pano akulutsa zisankho asadzipangire iwowo malamulo okakamiza Electoral Commission kuti ivomereze zotsatira zimene zili zosakhalira bwino Malawi, koma mupereke mtendere weniweni kwa Malawi aliyense kuti tilandire zotsatira zimenezi ndi kulemekeza Mulungu kunena kuti amen pamene iye watipatsa. Komatu tilandire zokhazo zimene zili zabwino zoti Amalawi onse azivomereza. Mukakhale nafe tonsefe amene tili muno, ndipo tikanyamule mtendere umene ngati tsimbi lowola limene limayikidwa padenga tikatuluka manja. Tichulukane manja pakunyamula Malawi owonongekayo, kuti ana athu amene akubwera mtsogolo muno, amene lero akutaya mtima chifukwa cha katangale, amene akutaya mtima chifukwa cha kulowa pansi kwa maphunziro, amene akutaya mtima chifukwa cha kusowa fizi, amene akutaya mtima chifukwa cha kusowa mankhwala mchipatala ndi kubedwa mankhwala. Anthu amene wakalimbikitsidwe ndi kukonza Malawi watsopano mtsogolo muno, kuti pakutero tonsefe mtsogolo muno adzakhale Malawi wosinthika. Mulungu mukhale nafe pamene tikubwerera mabanja mwathu, kuti ife tikhale mtendere tiyambire pamene tili muno. Anthu ambiri akuvutika mabanja mwathu chifukwa cha ife tomwe. Mutipatse mtendere makamaka umene Mulungu munatipatsa. Munanena kuti mukusiyira ife mtendere osati monga dziko likuchitira mwakatangale, koma mukupatsa mtendere kuti aliyense akagwire ntchito. Lolani kuti tikagwire ntchito kuti Malawi wathu atukuke, makamaka potsogoza mabizinesi patsogolo, komanso kukonza njira zabwino za chuma, komanso kulimbikitsa Malawi kudzipereka m'minda mwawo, makamaka potsitsa fetereza kuti aliyense akamufikire. Tapempha zimenezi kudzera mwa Yesu mwana wa Mulungu, komanso Mulungu mwini wake mlengi, m'dzina la Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera takuthokozani. Amen. Amen. Wow, very powerful.